Oke guys, strike gabus babon nih guys. Wih, babon. Wah, babon sekali nih guys. Lari ikannya guys. Ikannya mocel guys. Oke guys, hujannya luar biasa guys. Gelap semua guys. Masih bersama WMW Fishing di channel Fadibar Fishing. Apa tuh? Ini channelnya guys. Tayang jam 8 malam ya. Nih. Total tayang guys. Ambo ndak record dulu. Paling besok. Ambo, kenapa tidak pernah tambah jam 20 jam tayang enggak? Belum hitungannya tuh. Hah? Belum nak. Oke guys, kita berbincang-bincang sebentar dulu guys. Sambil nunggu hujannya reda. Entah bakal reda, entah enggak ini. Yuk guys. Oke guys, hari masih hujan tadi ya guys. Kita nyoba-nyoba ternyata langsung disambar guys. Lumayan ukuran guys. Lumayan ya guys. Umpan dari Bang GG Handoko guys. Hah? Nggak dapet, orang belum apa nyoba-nyoba. Yuk guys, kita lanjut guys. Mana tahu ada sambaran lagi guys. Lanjut. Oke guys, kita lanjut lagi guys. Saya sudah dapat satu tadi. Yang penting tidak boncos guys. Lempar kayu. Kita lanjut casting lagi guys. Apakah hujan-hujan ini dia tambah ganas? Lempar lagi. Semoga ada yang nyambar.
hujan mulai deras lagi kayaknya guys. Mulai deras lagi.